בעזר השם מסכת נזיר דף מ"א, מיר שטייען דף מ' עמוד ב', די צווייטע שורה פון אויבן, אמר ליה רבא בר משרשיא לרבא. די גמרא הייבט אן דא א אינטערעסאנטע שקלא וטריא וואס גייט ארום די סוגיא, ווי ווייסט מען אז א מצורע וואס די תורה זאגט ער דארף זיך אפגאלן די האר בימי טהרתו אז ער דארף זיין דווקא בטהר. יעצט די גמרא גייט גיין א גאנצע שקלא וטריא, אבער די אנהייב פון די שקלא וטריא וואונדערט זיך די גמרא אזוי, אין דף מ' עמוד א', דאס הייסט די גמרא גלייך פאר די גמרא הייבט דא אן, זוכט די גמרא א מקור ווי אזוי מען ווייסט מצורע, און די גמרא'ס הנחה איז אזוי, דריי פלעצער אין די תורה איז דא א מצות גילוח, אלע דריי דארפן א טהר, נזיר שטייט קלאר, ווייל מ'לערנט ארויס תער לא יבא על ראשו, ביי לוויים שטייט קלאר ממש, און מצורע ווייס איך נישט. ווי ווייסט מען מצורע? מ'האט געזוכט מיט א מה מצינו און מ'האט נישט מצליח געווען. אזוי איז געווען די גמרא פארדעם. גייט יעצט די גמרא פרעגן, מצורע ווייסט נישט און אלע אנדערע ווייסט מען יא? ס'איז דא א אנדערע גמרא, ל"ט עמוד ב', סך הכל ווייניגער ווי א בלאט צוריק, אפאר שורות פאר די גמרא וואס שטייט מ' עמוד א' אונטן, וואס דארט האט מען געזוכט ווי ווייסט מען אז א נזיר דארף דארף אראפגאלן בתגלחת, ווייל ס'שטייט אויך נישט בפירוש מיט א תער, אז די תגלחת דארף זיין מיט א תער, ס'שטייט נישט בפירוש, האט די ברייתא געזאגט, כ'ווייס נישט, אפשר פון מצורע. אזוי זאגט דארטן די גמרא, און מען קען נאך זען אין דף ל"ט די לעצטע שורה, ווי ווייסט מען תגלחת, לפי שלא למדנו לתגלחת אחרונה שיעור בתער, די לעצטע צוויי שורות ל"ט עמוד ב', דארט שטייט נאר די ווארט תער ביי א נזיר וואס ער טאר נישט טון ווען ער איז א נזיר, אבער ביי די טאג פון די תגלחת זיין מצוה שטייט נישט ווי אזוי, זאגט די גמרא, אפשר פון מצורע זאל מען לערנען, זאגט די גמרא נע, ממצורע אי אפשר, די גמרא גייט אן אריבער מ' עמוד א', שאין דנין קל מחמור להחמיר עליו. ווייל די גמרא זאגט אז נזיר איז קל און מצורע איז חמור, נזיר איז ענדיגט זיך מיט אפאר טעג, בקיצור מען קען נישט לערנען נזיר פון מצורע, שוין, און די גמרא גייט און די גמרא לערנט פון נזיר אליינס. ווי ווייס איך אז נזיר האט א תער פון נזיר אליינס? ווייל פון מצורע קען איך נישט לערנען פארוואס? ווייל מצורע איז א פרשה חמורה. זאגט די הייליגע גמרא, דא דף מ' עמוד ב' הייבט זיך אן די גמרא מיט דעם. אמר ליה רבא בר משרשיא לרבא, האי תנא, עפעס איז דא מאדנע, מעיקרא, דאס הייסט אין די ברייתא דף ל"ט עמוד ב', אמר האט מען געוואלט לערנען ווי אזוי מען ווייסט נזיר גאר, זאגט מען למדו ממצורע אי אפשר שאין דנין קל מחמור להחמיר עליו, דאס הייסט ס'איז געווען פשוט אז גילוח מצורע איז בתער, דו ביסט נאר דן ווי ווייסט מען נזיר. והדר אמר, און נאכדעם דף מ' עמוד א' אונטן האט מען געזאגט אז איך ווייס נישט מצורע, איך זוך א מקור פאר מצורע, און מ'האט פרובירט לערנען מצורע פון נזיר מיט לוי, נילף מדינא, און דאס אליינס איז שוין א גוטע קשיא, מצורע ווילסטו לערנען פון נזיר? די אנדערע ברייתא איז געשטאנען אז מצורע איז קלאר, איך וויל לערנען נזיר פון מצורע. אבער די קשיא גייט נאך שטערקער, הא מדינא נמי לא יליף. דאס הייסט, אין דף מ' עמוד א' האט מען פרובירט לערנען מצורע פון נזיר, און איך געבליבן שטעקן אז איך ווייס טאקע נישט ווי איך ווייס. די סוף פון יענע גמרא איז געווען אז איך האב פרובירט מאכן א צד השווה, איך בין אנגעקומען אז איך ווייס טאקע נישט. און די פינטל פון די קשיא איז, ווייס איך אז מצורע דארף מאכן די תגלחת מיט א תער אדער איך ווייס נישט? אין די ברייתא ל"ט עמוד ב' איז משמע אז ס'איז זיכער, ס'איז קלאר, איך דארף אפילו נישט רעדן וועגן דעם, נזיר ווייס איך נישט, פרוביר איך לערנען נזיר פון מצורע, אבער מצורע ווייס איך. איז נאכדעם גייט מען דף מ' עמוד א', און דף מ' עמוד א' זוכט מען וואו שטייט ביי תער מצורע, איך ווער געוואר אז ס'שטייט נישט. און איך פרוביר עס לערנען פון נזיר ס'גייט מיר אפילו נישט און איך בלייב אן קיין שום מקור. און וואס איז די אמת? ס'זעט אויס אז ס'איז אויב די אמת איז אז ס'איז נישט דא, קענסט עס פרעגן מיט אזא מין נוסח, איז וואס איז פשט אז פריער האט מען יא געוואוסט? איז פשט אזוי, עפעס איז דא. וואס איז דער עפעס? וואס טוט זיך דא? ס'קען נישט זיין סתם געזאגט. איין ברייתא שטייט אז ס'איז פשוט, די אנדערע ברייתא ווייס איך בכלל נישט. ענטפערט די גמרא, אמר ליה האט רבא געענטפערט אז ס'איז דא צוויי שיטות. ס'איז באמת דא צוויי שיטות. ההוא דפשיטא, ההוא אליבא דרבנן. דאס הייסט די ברייתא וואס איז געווען פשוט אין דף ל"ט עמוד ב', מצורע בתער ווייס איך, איך זוך נאר נזיר, ס'איז כשיטת רבנן. הא אין דף מ' וואס איך זוך איז אליבא דרבי אליעזר. וועלכע רבנן וועלכע רבי אליעזר, זאגט די גמרא ווייטער דתנן, דאס איז א משנה מסכת מכות און מען דארף האלטן קאפ, ווייל מען ברענגט דא אפאר סוגיות, יעצט גייט מען רעדן וועגן די איסור פון אפשניידן א בארד סתם אזוי, השחתת הזקן, באלד קומט מען צוריק צו מצורע, שטייט דארט אין מסכת מכות זעט מען וועגן לאווים, שטייט אז מלקות באקומט מען נאר ואינו חייב עד שילקטנו בתער. מיר ווייסן דער מושג אז אז מענטשן וואס זיי רירן אן די בארד, א טהרה טאר מען נישט, חס ושלום, די שורש טאר מען נישט, אבער אנדערע אופנים, נישט עובר. על כל פנים נישטא קיין מלקות. רבי אליעזר אומר אפילו ליקטו במלקט וברהיטני חייב, די טייטש פון די ווערטער איז אז די די אנדערע זאכן אויך, אפילו ס'איז נישט געווען קיין תער, אפילו ס'איז נישט געווען קיין תער. שוין. זאגט די גמרא, די רבי אליעזר מיט די רבנן וואס האבן זיך געדונגען ביי השחתת זקן, קומען אן ביים סוף אז זיי זענען די שיטות וואס האבן זיך געדונגען צו ס'איז ביי מיר פשוט ביי א מצורע צו אז ס'דארף זיין, וואס איז די פשט? ווייל אזוי ווי מיר גייען יעצט זען אז ס'דא ביי א עס איז דא א פסוק ביי מצורע וואס עס שטייט זקנו, צו זאגן א מצורע דארף אפשניידן די בארד, דאס עס קומט מיט מיט דעם, עס שטייט את כל שערו את ראשו ואת זקנו, יעצט די גמרא אזוי וואס מיר גייען לערנען דא בהמשך זאגט אז דא שטייט א גרויסע חידוש אז מען איז עובר טאקע, פארוואס דארף שטיין זקנו? ס'האט א בחינה פון עשה דוחה לא תעשה, טאר טאקע נישט, אבער זקנו קומט עס זאגן דא יא. פארוואס? ווייל דו ביסט א מצורע האסט א נייע מצוה עשה דוחה לא תעשה. יעצט לויט מאכט די גמרא אזא מין חשבון, אויב מען האלט ווי די שיטה פון רבי אליעזר אז אויף אלע אופנים וואס מען שניידט די בארד איז דא א פראבלעם, אפילו במלקט וברהיטני דאס מיינט א שערל איז נישט משנה אפילו עס איז נישט געווען א תער, איז אויב אזוי וואס דארף מען האבן א ספעציעלע איז זייער מובן פארוואס עס שטייט ביי א מצורע אז מען דארף אז מען דארף א ספעציעלע פסוק, ווייל די מצורע גייט אפשניידן די בארד, און מען טאר נישט אפשניידן די בארד אויף קיין שום אופן, איז ווי אזוי מעג ער יא? א נייע גילוי אז א מצורע איז עשה דוחה לא תעשה. אבער לאמיר זאגן אז השחתת זקן מעג מען מאכן, איז איז נאר דא א איסור בתער, איז אויב אזוי וואס דארף מען א נייע פסוק פון זקנו צו זאגן אז א מצורע מעג? כ'האב א עצה, די עצה איז, שנייד דיר אפ שלא בתער, מצורע וועסטו מקיים זיין, און א איסור פון השחתת זקן האסטו נישט, און הכל על מקומו יבא בשלום, אפשר לקיים שניהם. מוז זיין פון דא גאר איז די ראיה אז א מצורע דארף אויך זיין דווקא בתער, קומט אויס. קומט אויס אזוי, מצורע בין איך נאר מקיים עס בתער, אויב איך וועל מאכן בתער וועל איך אוודאי עובר זיין אויף השחתת זקן, פאר דעם דארף שטיין זקנו אז מען מעג עס מאכן אפילו בתער. קומט אויס אזוי, לויט רבי אליעזר האב איך נישט קיין שום מקור אז אז מצורע דארף זיין בתער, פארוואס? ס'קען זיין בתער, אבער איך האב נישט קיין הכרח. פארוואס האב איך נישט קיין הכרח? ווייל הגם אז די תורה האט געזאגט א גילוי אז מצורע מעג מען עובר זיין אויף השחתת זקן, וואס לויט רבי אליעזר איז אויך דא דער גילוי. לאמיר ארויסנעמען אין קאפ קלאר, ס'דא א איבעריגע פסוק ביי מצורע בפירוש דיר צו זאגן מ'זאל עובר זיין אויף השחתת זקן פאר א מצורע. לויט רבי אליעזר, אויף אלע אופנים וואס דו גייסט שניידן די בארד ביסטו עובר אויף השחתת זקן, ער האלט דאך אפילו במלקט וברהיטני. איז אויב אזוי איך פארשטיי פארוואס דער פסוק דארף מגלה זיין ביי מצורע מעג מען, ווייל וואס דו גייסט פרובירן ביי מצורע וועסטו עובר זיין אויף השחתת זקן, פאר דעם דארף איך האבן א פסוק אז מען מעג, אבער לויט די רבנן איך האב דאך א וועג ווי אזוי, מען דארף נישט קיין נייע פסוק, כ'על עס מאכן שלא בתער, און השחתת זקן וועט נישט זיין, און די מצוה וועל איך מקיים זיין, אלא מאי מען קען נישט, ס'איז אלעמאל א סתירה, ס'איז א סתירה מוחלטת, ווייל א מצורע מוז האבן א תער. איז לויט די חכמים איז מוכרח אז מצורע איז בתער, לויט רבי אליעזר איז טאקע נישט מוכרח. דאס דאס איז די דאס מיינט די גמרא אז איך האב א מקור אז עס איז צוויי ברייתות, די חכמים האבן כאילו געהאט א הכרח ממש אז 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 ביי מצורע איז בתער, האב איך געוואלט לערנען נזיר פון דעם, מען קען יא לערנען נזיר מען קען נישט לערנען נזיר, אבער לויט רבי אליעזר האב איך נישט קיין מקור. ביי זקן האב איך א מחלוקת וואס איז נישט מקושר צו גארנישט, סתם א מחלוקת. נאכדעם גייט מען צו מצורע, דארטן איז זיכער דא א פסוק זקנו צו מגלה זיין אז אז מצורע איז דארף עובר זיין אויף השחתת זקן, און מיט דעם חשבון ווייס איך צו זיי האבן א מקור אז מצורע דארף זיין בתער. זאגט די גמרא, לאמיר זען אינעווייניג, מאי טעמייהו דרבנן. די גמרא זאגט, וואס איז דאס די, דאס הייסט ווי האסטו געוואוסט, דאס הייסט וואס מיר האבן יעצט אויסגערעדט בעל פה גייט די גמרא אויסרעדן בפירוש, דאס הייסט אזוי די גמרא כאילו פרעגט, כ'האב די, דאס מיר האבן געפרעגט אז ס'איז דא א סתירה, וואס איז די מקור פון מצורע בתער, האסטו מיר געזאגט הא רבנן הא רבי אליעזר, און דו האסט מיר אנגעברענגט א משנה מסכת מכות צו השחתת זקן איז דווקא בתער אדער נישט, איז די גמרא ממשיך צו פרעגן, איז איך כאפ נישט, ווי אזוי ברענגט דאס אונז צו ס'איז דא א מקור אז מצורע דארף זיין בצער, בתער? זאגט די גמרא דתניא, איך וועל דיר מסביר זיין, ווייל ס'איז דא א ברייתא וואס שטייט זקנו מה תלמוד לומר. די ברייתא מיינט צו פרעגן, שטייט שוין דארטן אלע האר, וואס דארפסטו נאכאמאל נאכדעם זאגן זקנו ביי מצורע? אויף דעם איז די תשובה, זאגט די ברייתא, לפי שנאמר ופאת זקנם לא יגלחו, קומט אויס אז יעדער מענטש אין די וועלט איז מצווה נישט צו אפשניידן די בארד, יכול אפילו מצורע כן, פארדעם דארף שטיין א איבעריגע ווארט פון זקנו, די ווארט פון זקנו איז מיר מחדש אז א מצורע קען עובר זיין אויף השחתת זקן. זאגט די גמרא, אקעי, יעצט לאמיר אויספירן, ומנלן דבתער, און ווי ווייסט מען אז השחתת זקן איז לויט די חכמים דווקא בתער, דתניא ופאת זקנם לא יגלחו, יכול אפילו גילחו במספריים יהא חייב תלמוד לומר לא תשחית, און דער לא תשחית מיינט צו זאגן לא תשחית פאת זקנך נאר באופן פון השחתה. איז קומט אויס ווען ס'וואלט געשטאנען דאס אליין וואלט איך געמיינט אלעס וואס מאכט השחתה, דאס הייסט טאקע נישט אלע אופנים אבער אלעס וואס איז דאס עוקר מן השורש. יכול ליקטו במלכא דבהיטני דאס איז אויכט משחית, יהא חייב תלמוד לומר פאת זקנם לא יגלחו, פאת זקנם לא יגלחו קומט זאגן גילוח, די ווארט גילוח און השחתה דאס איז נאר דא ביי א תער, כאילו ס'איז דא צוויי כללים ביי די איסור פון השחתת זקן, א' אז ס'זאל משחית זיין די שורש, צוויי אפילו ס'איז משחית דארף עס אויכט האבן א נאמען גילוח, לאמיר זאגן א מענטש וועט גיין און ער וועט עס מאכן אויף א אנדערע אופן, מיט סם צו וואס, ס'איז נישט גילוח, ס'דארף זיין גילוח שיש בו השחתה, ווייל ס'דא צוויי לשונות, איין פסוק שטייט לא תשחית, לא תשחית, די אנדערע פסוק שטייט לא יגלחו. איז הכיצד גילוח שיש בו השחתה, קומט אויס די איסור איז נאר ווען ס'איז גילוח שיש בו השחתה, הוי אומר זה תער. איז דאס איז די סיבה פארוואס השחתת זקן האלטן די חכמים איז אנגעקומען אז נאר א תער. דאס האבן מיר אנגענומען כדבר פשוט פריער אז השחתת זקן איז בתער לויט די חכמים, אבער ס'איז געווען געבויט מיט די גאנצע חשבון אז ס'דארף זיין השחתה, ס'דארף זיין גילוח, ס'בלייבט איבער נאר דער סארט גאלד מעסער, ער האט ביידע זאכן. אויב אזוי, יעצט פירט זיך אויס וואס די גמרא האט געזאגט פריער, ברגע וואס דו ווייסט אז השחתת זקן איז נאר בתער לויט די חכמים, און דו האסט יעצט געלערנט די גאנצע מקור, און ס'שטייט ביי מצורע א איבריגע ווארט זקנו, אז צו זאגן אז דא מעג מען יא, מוז זיין אז מצורע מוז זיין מיט א תער, ווייל ווען מצורע קען מאכן אן א תער, איז דארף מען דאך נישט האבן קיין ווארט זקנו, ווייל מ'קען עס מאכן אן עובר זיין. עד כאן, איז ווייסן מיר שוין די תשובה. וואס א תשובה? מ'האט געפרעגט א שאלה, ווי ווייסטו מצורע בתער? לויט די חכמים ווייס איך ווי אזוי מען ווייסט עס, ס'איז מוכרח פון די ווארט זקנו, און לויט ר' אליעזר איז ווייס איך אויך פארוואס לויט ר' אליעזר איז עס נישט מוכרח פון די ווארט זקנו. ס'איז נישט מוכרח פון דארטן, ווייל היות אז מ'איז אלעמאל עובר, דארף שטיין זקנו אז מ'מעג עס מאכן, אפילו דו וועסט מאכן מצורע במלכא דבהיטני וועסט דאך עובר זיין, דארף מען דאך האבן א פסוק אז מ'מעג. שוין. פרעגט די גמרא, ממאי, ווער זאגט אז דער הכרח איז ביזן סוף, א הכרח דארף זיין ס'איז פארקלאפט, ס'קען נישט זיין אנדערש. כ'האב א וועג ס'קען זיין אנדערש. דילמא לעולם אפילו ליקטו במלכא דבהיטני נמי מצוה קעביד, אפשר א מצורע וועט האבן א מצוה אפילו ער מאכט עס מיט אנדערע כלים וואס נעמען אראפ די האר, והא קאתי לאשמועינן, די זקנו קומט אונז זאגן דאפילו בתער לא מיחייב עליה. דאס הייסט, די פסוק איז מגלה ביי א מצורע אז מ'מעג בתער. מוז נישט בתער, אבער לאמיר זאגן עס מאכן בתער און צוליב דעם ביסטו עובר אויף השחתת זקן איז אויך בסדר. כמעט די זעלבע זאך ווי פריער, אבער לגבי אונזער נושא איז דאס א גרויסע נפקא מינה. די תורה איז מגלה זקנו, לאמיר זאגן די מצורע האט בוחר געווען צו אראפשניידן מיט א תער, בסדר גמור. פארוואס עשה דוחה לא, מ'קען. אפשר, און און אויב דו האסט געמאכט מצורע מיט אנדערע זאכן, איז אויך א מצוה. איז אונז האבן געוואלט ברענגען א ראיה אז מ'איז בכלל נישט מקיים די מצוה פון תגלחת ביי מצורע נאר מיט א תער, דאס איז נישט מוכרח. אפשר אז מ'מעג אויך מיט א תער, און דעמאלטס וועט די גאנצע חשבון קענען בלייבן אזוי ווי דאס איז. פארוואס? ווייל קענסט מיר נישט פרעגן קיין קשיא וואס מ'דארף האבן זקנו. קענסט נישט פרעגן א קשיא אז מאך עס אויף א וועג אז די מצורע זאלסטו מקיים זיין און די השחתת זקן נישט, וועל איך דיר ענטפערן די תורה וויל מיר מגלה זיין אז איך מעג מאכן מצורע אפילו בתער, און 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 דעמאלט ווען איך מאך מצורע בתער בין איך דאך זיכער עובר אויף השחתת זקן און דעמאלטס מעג איך אויך, אבער לאמיר זאגן א מענטש איז בוחר צו מאכן מצורע במלכא דבהיטני. איז דעמאלטס טאקע איז טאקע א מציאות אז די מצוה ביי מצורע האט ער, און זקן האט ער נישט עובר געווען, ס'איז שייך, אבער די תורה לאזט אז מ'זאל יא מאכן מיט תער. ענטפערט די גמרא, אמרי אי סלקא דעתך כי עביד נמי במלכא ובהיטני, שפיר דמי, לישתוק קרא מיניה. די גמרא טענה'ט, צוויי תשובות גייט די גמרא ענטפערן אויף די קשיא. די צווייטע תשובה מסתמא האבן אסאך געטראכט. אבער די ערשטע תשובה זאגט ערשט די גמרא, אז לאמיר זאגן די הלכה ביי א מצורע איז אז ער מעג עס מאכן במלקט ובריהטני, וואלט איך נישט געדארפט זאגן זקנו. ואנא אמינא, און איך וועל אליינס קענען חשבונ'ען ומה גבי נזיר דאיסורא קעביד. א נזיר, די ווערטער דאיסורא קעביד איז א טייטש זיך א אינטערסאנטע טייטש. א נזיר האט געטאן א עוולה אז ער האט זיך מקבל געווען נזירות. פארוואס? ווייל א נזיר הייסט א חוטא. אפילו הכי איז די הלכה איז מחייב, דאס הייסט ער דארף מגלח זיין ראשו בתער, און ס'איז דוחה די לאו פון מקיף זיין ראשו, זאגט די גמרא הכא דמצוה, ביי א מצורע וואס איז נישט דא יענע ענין, ווייל ס'איז נישט דא קיין שום איסור אין תגלחת פון א מצורע, לא כל שכן אז תגלחת מצורע קען דוחה זיין לאו פון השחתת זקן אויב ס'וועט זיך מאכן. און אויב אזוי קומט אויס אז זקנו אויף דעם דארף מען נישט, כ'וואלט אליינס געקענט חשבון, אלא מאי זקנו קומט זאגן נאר אויף די אופן. אבער זייער אינטערעסאנטע זאך. אינטערעסאנט ווייל ערשטנס ווייל א מצורע לכאורה איז געקומען צו רעדן לשון הרע. על שבעה דברים קומען נגעים איז מיר רופן אן אזוי די מצורע ער איז צדיק הדור, די נזיר אים קומט פעטש, אזוי רופט עס אן די גמרא. אבער ביי נזיר קענסטו דאך אויך זאגן אזוי, ער זאגט אזוי ביי נזיר איז אים געבליבן די עוולה פארקערט, וואס איז די עוולה פון נזירות? דעם עצם זיך פורש זיין. איז אויב אזוי דו האלטסט נאך אינמיטן דיין דיין פראבלעם ביי א מצורע, אמאל אמאל, אבער יעצט איז ער שוין אינגאנצן מזוכך, ווייל די די זיין אין א מצב פון פון האבן זיין איז נישט דאס די פראבלעם, די צרות זיין פון אמאל, אפשר, אבער על כל פנים, די גמרא וויל זאגן אזוי, לאמיר האלטן קאפ פארשטיין די פשט די שורה, דא האט נישט מיט די גאנצע שקלא וטריא, די שורה זאגט אזא זאך, די גמרא האט מציע געווען אז ביי מצורע זאל זיין אזא הלכה. די הלכה זאל זיין, ער קען מקיים זיין זיין מצוות תגלחת ווי אזוי ער וויל, אבער לו יצוייר ער איז בוחר צו עס מאכן מיט א תער, ער קען דאס טון, איי ס'קומט אויס אז אויף די אופן מאכט ער, איז ער משחית זיין בארד, בסדר, כ'ווער נישט דערשראקן פון דעם. יעצט, באלד גייט די גמרא זאגן, דאס איז די קומענדיגע תשובה פון די גמרא, אז דאס אליין איז נישט קיין מהלך, ווייל אויב דו קענסט עס טון אן עובר זיין, איז מהיכי תיתי זאלסט עס טון מיט עובר זיין. דאס איז די צווייטע תשובה פון די גמרא פארוואס מען זאגט נישט דאס. דארטן שטייען מיר, אבער מיר שטעלן אפ פארדעם, די גמרא זאגט א אנדערע תשובה, פארוואס קענען מיר נישט זאגן אז מצורע זאל די הלכה זיין ער קען שניידן וואס ער וויל, אבער אויב ער איז בוחר בתער מעג ער אויך, און די פסוק וואס איז אונז מגלה דער חידוש אז אויב דו ווילסט בתער מעגסטו, א גרויסע חידוש אז מעג עובר זיין אויף השחתת זקן, זקנו זאל אונז דאס קומען לערנען. פארוואס זענען אונז פארנומען וואס זקנו קומט אונז לערנען, ווייל דאס איז דער פינטל פון די סוגיא. ווייל אויב איך האב נישט וואס צו טון מיט זקנו, אויב איך האב נישט וואס צו טון, ס'איז דא א איבעריגע ווארט, שטייט דאך מ'דארף שניידן אלע האר, אוודאי מיינט עס די בארד, וואס שטייט נאכאמאל די בארד? אויב איך בלייב מיט די קשיא וועט זיין א אנדערע תשובה, דו ווייסט וואס וועט זיין? אז ער מוז עס מאכן מיט א תער, און דעמאלטס האבן מיר א תירוץ צו אונזער נושא. וואס איז וואס איז די תירוץ צו אונזער נושא? אז איך האב א מקור, מצורע דארף זיין מיט תער. יעצט האלטן מיר אינמיטן דן זיין אז אפשר נישט. אפשר האב איך נישט קיין מקור מצורע בתער. ווייל דאס איז א קשיא אויף וואס די גמרא האט געוואלט זאגן אז בדעת חכמים האב איך א קלארע מקור. וואס טענה'ט די גמרא? נע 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 נע, זקנו קומט נישט זאגן מען מוז בתער. איך ווייס איך האב נישט קיין מקור מצורע מוז זיין דווקא בתער. אפשר זקנו קומט אונז זאגן נאר דער פרט אז אויב איך וויל בתער מעג איך, הגם מיט דעם איז מען עובר אויף השחתת זקן. דאס איז געווען די קשיא פון די גמרא. ענטפערט די גמרא, אויב זקנו קומט אונז נאר דאס לערנען, איך דארף נישט קיין פסוק, איך קען אנקומען צו די מסקנא אליינס מסברא. דאס איז די תשובה פון די גמרא, בלייבט זקנו איבעריג, און אויב זקנו בלייבט איבעריג, קומט ער לערנען אז מצורע מוז זיין דווקא מצוה בתער, האב איך א מקור און דאס איז פשט אין די חכמים. וואס איז פשט אז איך דארף נישט קיין פסוק אונז צו לערנען אז ער קען מאכן וואס ער וויל, און אויב ער און אויב ער וויל בתער מעג ער, זאגט ער ווייל איך קען לערנען מצורע מה מצינו פון נזיר. נזיר איז שוין די הלכה אז א נזיר דארף שניידן די גאנצע קאפ. נזיר האט אויך אזא מין סארט פראבלעם. וואס איז זיין פראבלעם? די קאפ דארף ער שניידן, טאקע נישט די בארד, אבער א נזיר די קאפ דארף ער שניידן, וואס איז מיט די פאות? ער איז עובר, ער דארף שניידן זיינע פאות אויך. אזוי די הלכה ביי א נזיר. יעצט, ס'איז דא א סוגיא וואס מיר האבן שוין געהאט דערמאנט, אז ס'איז דא אפשר א שיטה אז הקפת כל הראש איז נישט עובר אויף דאורייתא, נאר אויב דו לאזט האר דא און דו נעמסט פון די זייטן. אבער אויב אלעס איז אפגעגאלט איז מען נישט עובר. אבער מיר נעמען יעצט אן ווי די שיטה, וואס אזוי ווערט גע'פסק'נט, אז אויב מען שניידט די גאנצע קאפ איז מען יא עובר. און ווי קען יעדער נזיר זיך א עצה געבן? די תשובה איז אז ווען די תורה זאגט שניידן די קאפ, מיינט עס שנייד די קאפ. פארטיג. וואס וועט זיין מיט דעם לא תעשה? דאס מיינט די תורה, די תורה מיינט דא צו זאגן דא נישט. איז אויב אזוי טענה'ט די גמרא דא, אויב נזיר האסטו שוין געלערנט יענע מושג, איז די עצם מושג אז ביי מצורע וועט מען זאגן דעם עשה דוחה לא תעשה דארף איך נישט קיין זקנו. דאס קען איך לערנען פון נזיר. איז זקנו דארף נישט, איז אויב אזוי וואס קומט זקנו יא זאגן אז דו מוזט מאכן בטהרה? אה, האב איך א מקור. זייער גוט. די גמרא האט געהאט געזאגט אז לויט די חכמים איז דא א מקור. דאס איז די מקור. זקנו קומט אונז זאגן מצוה בטהרה ורק בטהרה. נאך א תשובה זאגט די גמרא מ"א עמוד א', גייען מיר אריבער מ"א, און דאס האט מען שוין אויסגערעדט בעל פה, ס'איז דא נאך א סיבה פארוואס מיר קענען נישט זאגן דעם עצם מציאות, דו קענסט מאכן וואס עס האט דיר געדאכט אז דו ווילסט, לו יצוייר ביסט בוחר בתער, קענסטו אראפנעמען די בארד מיט דעם תער הגם אז דו ביסט עובר. אי סלקא דעתך כי עביד במלכא דבריתנא מצוה קעביד מדלא כתיב תער, אויב מ'וועט אננעמען אזוי אז מ'קען עס מקיים די מצוה מיט דעם אויך, מ'קען נישט אזוי זאגן, ווייל ס'איז א גרויסע כלל פון ריש לקיש, דאמר כריש לקיש דאמר כל מקום שאתה מוצא עשה ולא תעשה, אם אתה יכול לקיים את שניהם מוטב, אם לאו יבוא עשה וידחה את לא תעשה, דאס הייסט אז מיר זאגן נישט קיין עשה דוחה לא תעשה נאר ווען דו האסט נישט קיין ברירה, איז נישטא קיין שום אנדערע וועג, אבער אויב דער דער מצורע, ער אליינס קען עס מאכן אויף א אנדערע אופן, וועט מען נישט קומען זאגן דעם כלל פון עשה דוחה לא תעשה, איז די עצם מושג פון אוועקשטעלן א צד, אז די פסוק קומט אונז זאגן מצורע קען מקיים זיין די מצוה אויף אנדערע אופנים אויך, ועדיין אויב ער וויל נעמען א תער, קען ער נעמען א תער ווייל ער איז מקיים א מצוה מיט דעם אויך, נע נע, דעמאלטס טאקע טאר מען נישט. איז איז זייער גוט, שטייט די גמרא יעצט זייער גוט, וואס איז זייער גוט? מיר האבן א מקור אז מצורע דארף זיין דווקא בתער, א מחלוקת חכמים מיט רבי אליעזר, לויט די חכמים האבן מיר א מקור ווייל ס'איז מוכרח פון מצורע, פון די חשבון פון זקנו, לויט רבי אליעזר האב איך נישט קיין מקור. זאגט די גמרא, רבי אליעזר מאי טעמא? וואס מיינט רבי אליעזר מאי טעמא? וואס איז געבליבן? וויל איך וויסן תער במצורע ביי אים. ער איז געבליבן זיך מוטשען, אדער אפשר ביים סוף האט ער געוואוסט א מקור? ער איז טאקע דער. אה, איז פשט אזוי, ער איז דער תנא פון דף מ', ער, די גמרא דא גייט מיט אים, אז וואס? אז ער זוכט, איז די גמרא פרעגט א עדכון, וואס איז געבליבן? ער האט געטראפן? פון יענעם פלאץ האט ער נישט קיין מקור, די שאלה איז וואס איז געבליבן? זאגט די גמרא יליף מראשו, ער לערנט ארויס פון דעם איבעריגע ווארט ראשו, אגב וואו שטייט ראשו? צוויי ווערטער לעבן די ווארט זקנו. דאס הייסט, אז מען קוקט אין די פסוק אזוי געשמאק, די תורה אור השלם ברענגט עס דא, והיה ביום השביעי יגלח את כל שערו, את ראשו ואת זקנו ואת גבות עיניו, את כל שערו יגלח, שטייט קלאר אלע האר, איז די חכמים האבן געלערנט פון די ווארט זקנו ביים סוף אז מצורע דארף זיין דווקא בתער, ער זאגט איך האב א מקור פון צוויי ווערטער פריער. יא, שטייט ואת זקנו פון די ווארט ראשו, פון ראשו. אמאל געהערט פון א איד וואס אין פלעצער וואס מ'זינגט רוממות ווען עס איז דא א ברית, איז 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 דא איינער וואס ער איז געווען מכובד אין דעם בית מדרש אז ער הייבט אן זינגען דעם ניגון ווען עס איז דא א ברית, האט אים האט ער נישט געווען אין שול. האט א צווייטער געדארפט אנהייבן, האט ער האט ער האט ער אים געפרעגט, דער ראש פון יענעם שול, דער רבי דארט האט געפרעגט וואו ביסטו געווען ביי רוממות, האט ער געזאגט ער איז געווען צוויי ווערטער פריער, ער איז געווען ביי משכבותם, ער האט דארטן איז ער געשטאנען, דא איז די דא איז די לימוד פון צוויי, רבי אליעזר האט נישט קיין מקור, ער האט נישט קיין זקנו, ער האט נישט קיין שום מקור, זיין ווערטער איז פון צוויי ווערטער פריער. פון ראשו. זאגט די גמרא, דתניא ראשו מה תלמוד לומר, די מה תלמוד לומר מיינט מיט די זעלבע קשיא, איך דארף אים נישט, פארוואס דארף איך אים נישט? ווייל עס שטייט את כל שערו, די זעלבע פראבלעם פארוואס איך דארף נישט זקנו דארף איך נישט די ווארט ראשו אויך נישט, אויף דעם זאגט ער לפי שנאמר גבי נזיר תער לא יעבור על ראשו, יכול יכול אף נזיר ומצורע כן, אז וואס? אז ער טאר נישט. פארוואס טאר ער נישט? וואס איז נזיר ומצורע? וואס די מעשה? ער איז געווען א מצורע, ער האט זיך אן די מצב אונטערגענומען נזירות, אה, און יעצט איז ער, יא, אינמיטן זיין נזירות דארף ער יעצט שניידן זיין קאפ, איז, איז, וואלט איך געמיינט אז ער טאר נישט, פארוואס? ווייל ער איז א נזיר. תלמוד לומר ראשו, אז ער קען יא מגלח זיין אלס מצורע אפילו אינמיטן די נזירות. אפילו ביסט אינמיטן די נזירות, אבער די די עשה פון פון תגלחת מצורע איז דוחה די לא תעשה פון תער לא יעבור על ראשו. שוין, איז דא גייט עס געבן דעם זעלבן מהלך. ממאי איז די תשובה זייער געשמאק. די זעלבע חשבון ווי פריער. ס'איז דא א פסוק פון ראשו וואס דער פסוק זאגט מיר אז מ'מעג שניידן אינמיטן די נזירות אויב דו ביסט א מצורע. פרעגט זיך א שאלה, וואס דארף מען האבן די ווארט ראשו אויף דעם? כ'האב א עצה, ער זאל שניידן שלא בתער. אלס נזיר וועט ער נישט עובר זיין, אלס א מצורע וועט ער מקיים זיין, איז דאך זייער גוט. מוז זיין אז כדי צו מקיים זיין תגלחת למצורע מוז זיין א תער, קומט דאך אויס אז ממילא איז ער עובר אויף נזירות. איז אויב אזוי ווייס איך אז מצורע דארף זיין דווקא בתער. איז ס'איז די זעלבע לימוד וואס די חכמים ווייסן, נאר די חכמים האבן עס געוואוסט פון זקנו, ער האט עס. יא. זאגט די גמרא ממאי, ווער זאגט אז די ראיה איז א ראיה, מיט די זעלבע שקלא וטריא ווי פריער, דילמא לעולם אפילו ליקטו במלקטא וברכי מצוה קעביד, מצוה מיינט דא מצוה פון תגלחת מצורע, וכי תימא תער למה לי, דאס הייסט וואס דארף שטיין דעם ראשו צו מיר זאגן בתער, אז איינער וועט מיר פרעגן אזא סארט שאלה וועל איך ענטפערן למימרא דאפילו בתער, ווייל סלקא דעתך אמינא הואיל וגבי נזיר קעביד בתער מיחייב, גבי מצורע נמי ליחייב, קא משמע לן דלא. די זעלבע קשיא ווי פריער. אפשר די גאנצע איבעריגע ווארט פון ראשו וואס לערנט אונז בתער קומט זאגן אז מען מעג מאכן בתער, ווער זאגט אז מצורע מוז מאכן בתער? ענטפערט די גמרא, אי סלקא דעתך כי עביד במלקט וברכי מצוה קעביד, מדלא כתב תער, אויב ער איז מקיים תגלחת מצורע ווי ס'דארף צו זיין, איז דעמאלטס קען נישט זיין אזוי, פארוואס? ווייל כריש לקיש. וואס ווייל כל מקום שאתה מוצא עשה ולא תעשה אם אתה יכול לקיים שניהם מוטב אם לאו יבא עשה וידחה לא תעשה. יא. יעצט וואס איז דא אינטערסאנט? פריער האט די גמרא געענטפערט אויף די קשיא צוויי תשובות. יעצט האט די גמרא געענטפערט אויף די קשיא נאר די גרינגע תשובה. די גרינגע תשובה, א אפציע אז מ'מעג מאכן וואס מ'וויל, אבער מ'מעג אויך בתער איז נישט דא. ס'דא אזא זאך. פארוואס האט מען נישט געענטפערט די פריערדיגע תשובה? ווייל דאס איז געווען די ערשטע תשובה ווען מ'האט געפרעגט די שקלא וטריא פריער. אז איך דארף נישט האבן א ווארט זקנו אויף דעם, ווייל איך קען עס לערנען פון נזיר. דא לערנט מען ביי נזיר אליין. איז אויב אזוי איז געבליבן די תשובה. איז זייער געשמאק. איז ביי ביידע, איך ווייס א מקור אז מצורע דארף זיין דווקא בתער ביי רבי אליעזר, און איך ווייס לויט חכמים, הכל על מקומו יבא בשלום. זאגט די גמרא, יעצט ורבנן האי ראשו מאי דרשי ביה. איז וואס איז דאך איבעריג? און וואס טוען זיי מיט דעם? איך ווייס דאך אז מצורע בתער פון זקנו, ענטפערט די גמרא מיבעי להו למידחי לאו דהקפה, זיי דארפן זאגן אז דער מצורע קען אויך עובר זיין חוץ פון השחתת זקן, וואס איז מיט די איסור פון די פאות? די מצורע דארפן דאך דן זיין, מצורע דארף אפשניידן אלעס. נזיר מצורע. ניין, ניין, מען רעדט נאר וועגן נזיר מצורע לויט רבי אליעזר אז מען האט צוגעלייגט, אז מען רעדט, די פסוק פון ראשו מיט זקנו מיט אלעס רעדט ביי א מצורע, ס'איז אין פרשת קוק, ס'איז ויקרא י"ד ט"ו, ס'רעדט דארטן. אלע איבעריגע זאכן שטייט ביי מצורע, און זייער גוט, שטייט אז כל שערו, זקנו קומט זאגן אז מצורע בתער, אלע לימודים האט מען געהאט אז די מצורע דארף זיין דווקא בתער, די גאנצע פסוק איז ביי מצורע. איז זקנו קומט אונז לערנען לויט די חכמים אז די מצוה תגלחת איז בתער, וואס קומט ראשו? ס'קומט זאגן אז מ'קען אפשניידן זיינע פאות אויך. זאגט די גמרא, דתניא לא תקיפו פאת ראשכם, יכול אף מצורע כן אז ער טאר נישט אראפנעמען זיינע פאות, תלמוד לומר ראשו, דאס איז דער ראשו וואס מיר האבן א ברייתא וואס שטייט בפירוש. יעצט ס'קומט אויס אז זקנו קומט אז גילוח מצורע איז בתער, און ראשו קומט אויף דעם אויף דעם אויף די פאות, אבער דאס הייסט אזוי, די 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 דאס אז ס'שטייט אז מ'קען אראפנעמען די פאות, דאס איז די די דאס איז די עשה דוחה לא תעשה פון אלעמאל. די די עשה פון ראשו קומט זאגן אז מ'קען דוחה זיין די לא תעשה פון יא. יעצט די זקנו איז ער קומען זאגן נישט אז עשה דוחה לא תעשה מ'רעדט בדעת חכמים נאר דאס אליינס אז ס'דארף זיין בתער די חיוב אז די מצוה פון א מצורע דארף זיין דארף זיין בתער ווי יעצט קומט אויס איך ווייס שוין אז ס'דארף זיין בתער פון זקנו איז די עצם מושג פון עשה דוחה לא תעשה ביי די פאות דאס לערנט מען ארויס פון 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 ראשו. יעצט לויט רבי אליעזר איז קומט אויס אזוי, ראשו האט ער געלערנט אויף ראשו האט ער געזאגט אז ס'דארף זיין בתער. ווי ווייסט ער עשה דוחה לא תעשה? גייט די גמרא באלד זאגן. לויט די חכמים איז אין מסכת יבמות דף ה' די באוואוסטע סוגיא פון עשה דוחה לא תעשה אנהייב יבמות, מ'זוכט א מקור סתם אויף עשה דוחה לא תעשה, ווערט געברענגט דער מקור פון פאות פון די הקפה, אז פארוואס מעג איך טאקע מאכן די פאות פארוואס? ווייל עשה דוחה לא תעשה. נאר רבי אליעזר דארף א אנדערע מקור, ער קען נישט, און די גמרא דא גייט אויספירן וואס איז רבי אליעזר'ס מקור. יא. זאגט די הייליגע גמרא, למה לי למכתב ראשו ותיפוק ליה מזקנו, דתניא זקנו מה תלמוד לומר, לפי שנאמר ופאת זקנם לא יגלחו, יכול אף מצורע כן, תלמוד לומר זקנו. דאס הייסט, איז איז די גמרא פירט אויס למה לי למכתב ראשו ולא למכתב זקנו. אה, פרעגט די גמרא א זאך וואס שליסט די סוגיא פעסט, די גמרא זאגט אזוי, לויט די חכמים, וואס האסטו גענוצט זקנו? זאג וואס דו זאגסט, אז מצורע דארף זיין דווקא בתער. איך קען דיר פרעגן, ווי האסטו ווי איז די לימוד געווען געבויט? איך מיין אין די ווארט זקנו שטייט דאך נישט תער, ס'איז נישט גימטריא. ס'איז געווען מיט א חשבון. וועלכע חשבון? די חשבון איז געווען אז א מינוט, ווי קען מען אפשניידן זיין בארד? מען טאר דאך נישט אפשניידן די בארד, שטייט זקנו דא מעג מען יא, און נאכדעם האט מען געזאגט, איין מינוט, פארוואס זאל מען נישט זאגן ער זאל נוצן אזא סארט מעסער וואס ער איז נישט עובר אויף השחתת זקן, און מצד שני איז ער מקיים די תקנת מצורע, איז אויב אזוי וואס דארף איך האבן א ספעציעלע פסוק, האט מען געזאגט ניין, ס'איז נישט דא קיין שום וועג, איז וויבאלד אז השחתת זקן איז דווקא בתער, איז מוכרח אז מצורע איז בתער, זאגט יעצט די גמרא. דאס אז מצורע איז בתער איז געווען שלב ב' פון דעם חשבון, דו ווייסט וואס איז געווען שלב א' פון דעם חשבון? דעם עצם מושג אז די זקנו קומט מיר זאגן אז נארמאל טאר מען נישט אפשניידן די בארד, אבער דא מעג מען יא אפשניידן די בארד, פארוואס? ווייל שטייט זקנו. דו ווילסט מיר זאגן אויף אידיש וואס דאס מיינט? ס'מיינט עשה דוחה לא תעשה. נאכדעם האסטו געזאגט, ווער האט דיר געזאגט אז מ'דארף אנקומען צו עשה דוחה לא תעשה? כ'מיין איך האב א וועג. האב איך דיר געוויזן האסט נישט קיין וועג, מוז מען בתער. איז וואס פאסירט? קען ער עובר זיין און משחית זיין זיין זקן בתער. טענה'ט די גמרא, דארף מען נישט אויף דעם האבן א ראשו. מען קען מיט זקנו אליינס לערנען ביידע זאכן, וויבאלד אז די גאנצע מושג אז מצורע איז בתער איז נאר נאכדעם וואס מיר ווייסן אז די תורה איז מגלה אז דא מעג מען יא. יעצט בין איך נאר, איך וויל נאר פרעגן פארוואס איז בכלל געווען א סתירה, פארוואס דארף די תורה עס מגלה זיין? נו, זע איך פון דעם אליינס אז עשה דוחה לא תעשה. איך מיין, ביי ראשו האט מען געטאן די זעלבע זאך, נאר ראשו איז מען געגאנגען איין שלב, ביי זקנו איז מען געגאנגען צו צוויי שלבים. זאגט די גמרא. איך ווייס נישט פון קיין מושג פון עשה דוחה לא תעשה. לאמיר זאגן בעסער. די גמרא'ס קשיא איז, זקנו איז נישט געקומען לערנען אז מצורע איז בתער. נישט אמת. זקנו איז אונז געקומען לערנען אז עשה דוחה לא תעשה. דו ביסט געווען א אויבערחכם, דו האסט גע'חשבונ'ט פון דארטן אז מצורע איז בתער. ס'איז אמת. ס'איז געווען א גוטער חשבון. כ'האב נישט קיין טענות אויף דיר. אבער יעצט קומסט מיר מאכסט מיר אזא פנים, אוי ווי ווייס איך עשה דוחה לא תעשה? זקנו האט מיר געלערנט פשוט פשט. ס'האט מיר אמת געלערנט פשוט פשט. ס'איז נישט סתם א לימוד פון א יתור אויב מ'כאפט. ס'איז א לימוד וואס שטייט אין פסוק, וגילח את זקנו. וועסט מיר פרעגן א קשיא פארוואס דארף שטיין די בארד? זייער פשוט, ווייל ווען איך זאג דיר נישט ארויס רחל בתך הקטנה די בארד, וואלסטו זיכער געמיינט אז מען טאר נישט ווייל ס'איז א איסור, האב איך דיר ארויסגעזאגט אז מען מעג שניידן די בארד. נאכדעם פרעגסטו מיר ווי איך ווייס עשה דוחה לא תעשה, איך דארף אנקומען צו א ראשו? איך דארף נישט קיין ראשו. און איך קען אויך וויסן אז מצורע איז בתער פונעם חשבון. זאגט די גמרא. יא, איז למה לי מכתב ראשו ולא לי מכתב זקנו, צריכי, ענטפערט די גמרא איך האב א צריכותא, איך האב א צריכותא. דאי כתב רחמנא זקנו ולא כתב ראשו, הוה אמינא הקפת כל הראש לא שמה הקפה. איז, ביסט גערעכט, איך ווייס אלעס, איך ווייס עשה דוחה לא תעשה, איך ווייס מצורע בתער, נאר איך וואלט געמיינט אז ס'איז נישטא קיין שום פראבלעם ביי די פאות, ווייל איך וואלט געזאגט אז וויבאלד אז ער שניידט אלע האר, הייסט עס נישט לא תקיפו פאת ראשכם, ס'איז נישטא קיין שום האר, לא תקיפו מיינט אז דו האסט ארומגענומען דעם, האסט אפגעשניטן ארום און ארום, ס'הייסט נישט, איז קומט אויס להכי כתב רחמנא ראשו אז וואס? צו דיר לערנען אז הקפת כל הראש לא שמה הקפה, קומט דאך אויס אז ס'איז א איסור, קומט אויס אז ווען דו שניידסט די קאפ זאלסט נאר וויסן אז דו האסט נאכאמאל געמאכט עשה דוחה לא תעשה. די תורה זאגט דיר כאילו דעם אמת אז די סיבה וואס מ'מעג שניידן די קאפ איז נישט ווייל ס'איז נישט קיין פראבלעם, נאר נאכאמאל אלס עשה דוחה לא תעשה, אבער נישט כאילו אז איך דארף אנקומען צו א נייע מקור אויף דעם. מיר גייען אריבער מ"א עמוד ב', ואי כתב ראשו ולא כתב זקנו, הוה אמינא משמע תרתי, מיינט איך קען טאקע וויסן צוויי זאכן וועלכע צוויי? דעשה עשה ודוחה לא תעשה, ומשמע דהקפת כל הראש שמה הקפה, אבער וואס איך וואלט נישט געוואוסט איז אכתי בתער מנלן. דאס הייסט ווען שטייט נאר ראשו, איך וואלט געקענט מאכן דעם גאנצן חשבון, וואס אז עשה דוחה לא תעשה וואלט איך זיכער געקענט, הקפת כל הראש וואלט זיכער געקענט, אבער איך וואלט נישט געוואוסט צו גיין ווייטער אז מצורע איז דווקא בתער. און די סיבה פון דעם איז ווייל פאות איז מען עובר אויכט אן א תער, דאס איז די פשטות הסוגיא, ס'איז א פינטל וואס וואס די פוסקים מאכן מטעמים פון דעם אויף למעשה, רמב"ם שולחן ערוך, ווען פאות איז מיט א תער וואלט איך דאך אויך דאס געקענט וויסן. ניין, ניין, פאות מוז נישט זיין דווקא מיט א תער. איז אויב אזוי מצורע בתער דארף איך זקנו. איז אויב אזוי דארף איך האבן ביידע אויסצוקומען די דריי דינים עשה דוחה לא תעשה, הקפת כל הראש לא שמה הקפה, שמה הקפה. און די לעצטע זאך, אכתי בטעמא מנלן הכי כתב רחמנא זקנו. פירט עס די גמרא, ורבי אליעזר דאסר עשה ודוחה לא תעשה מנא ליה, ווייל למעשה רבי אליעזר האט געלערנט נאר פון ראשו, זקנו האט ער נישט געקענט ניצן, ווייל ס'איז טאקע נישטא קיין ראיה, ווייל מ'קען עובר זיין אויף השחתת זקן אויף אלע אופנים, איז אויב אזוי ווי ווייסטו עשה דוחה לא תעשה? זאגט די גמרא יליף יליף מגדילים, דתניא לא תלבש שעטנז הגדילים תעשה לך מהם, די באוואוסטע לימוד, ווען שטייט דארטן לעבן שעטנז, די סמיכות הדברים, אז מ'קען מאכן ציצית פון פון צמר, הגם די בגד איז געווען פון פשתן, ווייל עשה דוחה לא תעשה, עד כאן.